Tabata nos promé reunion ku minister di Finansia, minister Yrausquin. Kaminda tabata un kennismaking ku full bestuur di sindikato SADA. Anto a la vez nos a papia riba diferente tema. Manera bo sa, nos a logra nos loskoppeling despues di varios aña buskando of bringando pa un loskoppeling, separashon di Belastingdienst. E aña aki nos a logra esaki ku minister De Meza. Anto, pero nos a e trabounan a kuminsá, dus pero mester kontinuashon. Dor di esakinan nos a informá minister ideanan di duana, kiko tur trahadornan ta boga pele, sindikato ta trese e grievennan, e deseonan di e trahadornan. Dus pa ku esaki nos a papia bijvoorbeeld kon bo ta bai hasi ku e werkgroepennan djawo padilanti, kiko minister mes su opinion ta riba esaki, material pa duana, e rechtspositie di e ambtenaar mes, dus kon nos ta bai hasi pa ku esaki, pa ku e duaneronan. Dus diferente punto nos a logra di handle ku minister i haya su opinion tambe kiko tur e mes ta wak. Nos tin un enkuentro hopi fruktífero. Nos a palabrá algun tempu pasá pa tin e reunion aki i awe el a tuma lugá. Nos a, ja, konosé otro ofisialmente i diferente punto a wòrdu tratá di parti di duana, di parti di mi tambe komo minister, i atrobe tabata un reunion hopi positivo. Nos a, ja, mi ta kere ku nos tin un, ban bisa, metanan komun. Dus entre e duana di pais Aruba, e sindikato ku ta representá e duana i di mi tambe komo minister di Finansas. Mi ta kere nos tur ta di akuerdo ku tin kambionan ta nesesario. Nos kolega minister De Meza a inisiá e planesnan pa e kambionan pa un duana independiente i awor aki nos mester duna kontenido pa asina atrobe nos tur por ta orguyoso di duana, esnan ku ta traha den duana, e siudadanonan, e kompanianan ku ta traha ku nan, ku nos por duna un bon servisio, ku nos por para tur lokual ta produktonan ilegal, pa nos por generá e entradanan ku ta nesesario pa pais Aruba. Mi a bisa e sindikato ku mi no ta premirá ku den tur reunion nos ta bai di akuerdo riba práktikamente tur punto manera awe, pero sigur esaki tabata un reunion hopi positivo i nos ta kere ku, ya, lo tin un bon relashon entre e sindikato di duana i mi persona komo minister di Finansa.